ma pud gimaro canol man eni pud wagako watye i canol acel MDD ee kobedo ni kono watye ka cito ka neno inge acholi macon gitye ki cam ma gicamo mapadi padi ci dong tini kong wacito waneno kong ka mo tye ki nying dek mogo iwinyo ni oyado ki nyig yen mogo kono iwinyo ni ocayo kono ngo-gi ci kong tini myero wacit kong wanen cal okot George in ibedo acholi Am acholi. In ibedo acholi angeyo ni in dong wiyi okuto yamo manok ingeyo ngo ma con con ca acholi gicamo adi mo ma ingeyo mapat ki man wacamo i kare kono anyugi kono ngo Kakare. So gin ma tye, tye oyado ma odoko acholi, akeyo dok acholi then ka idwoko nyig yen nongo tye ocayo abika ni wun acholi wun wungeyo ocayo then oyelo abika ni eyo en kome oyelo oyelo man macek macol then ka ocek macol maber pe omyero ikwany ma ingomme. Dok ka opoto ma in itye iromo kwanyone onyo gwok ma malo ma in igwero agwera ma ocek macol maber then ipwono en icamo en. Mukene dok So i kom jami enoni calo labolle acuga bene tye iye acuga. Ocuga kede acuga Acuga. acoga Acuga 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 ya bedo malo yate dongo ka inen Ka ibolo labolle mito bedo calo ngo olengo olengo inge olengo bene olengo bene kicamo olengo eni kicamo bene then acuga bene kicamo co jami enoni weng tye nyig yen ma kicamogi ma pe kelo ngo peko mo i kom dano ki acel acel. Ki dong gaa mogo acama tye calo yaa yaa gini. Yaa, eno ni yaa. Icomo i kom ngat mo ma tye ka tiyo tic i kom yaa nyo ca gwok in ingeyo kit ma kiyubo ki yaa? Yaa, yaa kit ma kiyubo kwede angeyo. Kong itit kong. Then ka in macalo in dano acholi kikome, in ibicito inongo ka inongo yaa mo tye madit just yat pa yaa then yaa ka ocek opoto i ngom in ibinongo ikwanyo nyige enoni so i kom nyige enoni nongo pud tye ki moce weng i kome then ibicamo kom kongo moce enoni moce-ni kicamo. Me yako ngo dong jami kelo mukene i kome co i kom yubone enoni ka inongo nyige enoni ibicamo moce enoni then nyige ni imoyo i ceng ka otwo ibikwanyo idino ki kidi ka idino poke moni ao ki inge nyige moni dok tye iye ka dong inongo nyige eno ma iye ni ibikwanyogi iketogi i ceng ma ka iketogi i ceng Ibigwaro gin dok ngo ibicelogi acela iketo ngo tawa tawa ibiketo ngo i mac then icelo enoni giputo nyige ni icelo giputo ma ka dong nyige cito ka bokeo ibigwarogio wek pe ngo guwang. Ibigwarogi wek pe guwang, igwarogi ikelogi iketogi i pany ka iketo i pany ibiodogi aoda ki ngo kweyo kacel iodogi ki kweyo kacel iodogi aoda ka ityeko odo gin ducu ibiketogi ngo i cupuria i keno wa ki ngo gikweyo kacel. Co ka iketogi gikweyo kacel eno ni ngo nongo mac tye itere te cupuria co cek dong gikweyo enoni kacel ma kiodo enonio ni ka irubo ki kweyo ni iceko kwede kacel moo dong bino i wiye malo ka dong ocek kumeno then ibiliyo aliya ngo ki jami mo maleng iliyo aliya either cupuria onyo ngo atabo onyo baket mo maleng iliyo dong aliya iye then idwoko i keno dok cek ka dok iliyo. That is kit ma kitedo ki ngo yaa. Itemo tedone kece ineno anena? An aneno kit ma marna madit obedo ka timone kwede. Ento ka ni wacoko yaa gubedo mapol ci iromo timo gin enoni? Jami enoni romo timme me lubo ki experience ma mamana madit obedo ka timone kwede an aromo timone. Ki dong mapat ki yaa nyig yen ango dok ma joni can macon gitiyo kwede? Ma gitiyo kwede me acama weng me acama pien watye ki yen mogo calo cwagi co jami macalo cwagi eni-ni jami enoni cwa konyo mada ki dong yat ma tye kilwongo ni gogo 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 ingeyo? A ka gogo angeyo angeyo gogo ci dong gin eni kono gogo twi bedo i size mo pe madit calo mayembe-ni tye i size maber ma pe dok ngo poto calo tuko ki eni gogo gire tye mere kuma eni ma nonok kuman but kiboko aboka gogo enoni iboko iromo matone ki cai gogo enoni iromo bokone aboka enini i cupuria iboko i cupuria Ka dong ngo, iromo matone ki cai nongo iketo kadi kado mo manok iye.